Syalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Salam mejuah-juah i bas Dibata nari, damai sejahtera tetap sialoken sebagai pemere Dibata ras anugerah kegeluhen si la dat kita bas doni enda, tapi nggeluh kita bas doni enda dat kita nanamna si ibereken Dibata man banta kerina. Mamre kekelengen kami, alu semangat ras kesehaten gegeh si ibereken Tuhan, ula kita lupa ersikap menyongsong pelaksanaan PA Mamreta minggu enda. Tetap ergiah-giah ukurta, gelah ikut kita ngorati Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamreta. E maka man bandu kam kerina Mamre, gegehta tetap bersumber dari Tuhan. E maka ula kita lupa mindo gegeh tole, gelah ibereken Dibata gegehta ras kepentarenta guna ngangkai ras ndalanken KataNa. I bas pertoton, mari ras kita ertoto. KataNdu jadi ulu gegeh kami, Tuhan. KuasaNdu jadi penyemangat jiwa raga kami. Paksana me enda kami ersikap, lako banci ngerenungken Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kami ngikuti PA Mamre minggu enda. Ajar kami, Tuhan, endesken kami geluh kami i bas keleng ateNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amen. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 ayat 43 seh ku bas ayat 47. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Melala tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Yesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton, ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Erpalasken Kata Dibata rikutken tema si enggo itetapken man banta i bas PA Mamre enda, e me kap, ingan jumpa mereken keriahen. Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre. Adi sinen kerna tema enda, tentu lit nge enda acuan ingan jumpa e. Sebab melala nge ingan jumpa bas doni enda mereken keriahen kang man banta, tapi labo e itentuken si menjadi arahen tema enda, tapi lit enda si menjadi arahen tema, e me kap dalam pembangunan Sapo Saitun si kin kerina kategorial i bas GBKP enda muat bagin membangun ingan jumpa si berbentuk ntah pe gelarna Sapo Saitun. Jadi Sapo Saitun enda me kari ibangun sebagai ingan pertemuan man kategorial Saitun si kin enda enggo irancang bangunenna, luasna, danana bas PA Mamre enggo lit. Jadi i bas minggu enda, kerina kategorial si muat bagin i bas kita ngikuti PA-nta i bas minggu enda, PA Permata pe enda kang bahanna, PA Saitun pe enda kang, PA Moria pe enda kang, PA Mamre pe kang bahanna. Kai tujunna? Gelah gerakan 10.000 dalam pembangunan Sapo Saitun e banci ikut muat bagin kita i bas gerakan 10.000 per kalak. Jadi Mamre, ingan perjumpan e maba keriahen man kerina orang tuanta, mungkin kita pe banci kang pagi je sipakeken waktuna guna sipakeken Sapo Saitun e ingan pertemun arih-arih, ingan runggu, guna encakapken si mehuli, guna encidahken kinirsadan, guna encidahken kekelengen sebagai wujud kita ersada i bas Tuhan, i bas ndahiken dahin e kerina. Jadi ingan perjumpaan Sapo Saitun nge enda maksudna, adi terbangun kita e, ipake e guna ingan ncidahken kinirsadan i tengah-tengah gerejan, terkhusus kategorial Saitun, metedeh atena guna ngelitken sapo Saitun enda. E maka sebagai palas, i bas kita nggeluh si sampat-sampaten, tetap bersumber dari kebenaran Kata Dibata si menjadi penguat jiwa raga kita guna ngelakoken sada hal si ibereken Dibata tanggung jawab man banta, terlebih-lebih arah Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas ngikuti PA Mamre minggu enda. Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 ayat 43 seh ku 47. Ate kami lit piga-piga poin si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamreta. Erpalasken teks enda, pendahin rasul-rasul e erguna dingen lit ulihna. Ketika Petrus berkhotbah bagi orang banyak, beribu-ribu orang percaya kepada Tuhan. Ketika Petrus rikutken ras teman-temanna si deban, erberita kerna Kata Dibata, erberita si meriah kerna uga ia mpetandaken Dibata arah kehadiran Yesus ku doni enda, nterem kal kalak tek. Jadi ulih kiniteken e kai? Adi sipepayo secara umum perikopta enda, ulih kalak si tek man Yesus nggeluh si keleng-kelengen. Nggeluh si keleng-kelengen e labo kukelengi erkiteken kam kutandai, erkiteken kam kade-kadeku, erkiteken kam anak kutaku, erkiteken kam keluargaku. Tapi wujud nggeluh si keleng-kelengen e secara universal ibereken sada bentuk kinirsadan nggeluh i bas Tuhan. Enda me iangkatken mulai i bas ayat 44. Kerina kalak si enggo tek man Yesus, ada kata tetap pulung. Artina, ulih kiniteken man Yesus e la ersongsong. Tapi secara konsisten tetap pulung. Adi rusur kita pulung, kai ulihna? Teridah i je kepedulinta nandangi temanta. Peduli kita nandangi kebutuhen temanta. Sebab i bas usur kita pulung i bas gelar Tuhan, lit dorongen hati nurani kita, seh maka si lit bas kita e pe labo siakap kita ngenca empuna. Tapi si lit bas kita e bagi jemaat mula-mula enda ndai i bas ayat 44, ipakena ras-ras si lit bas ia e. Berarti i jenda siidah dampak daripada pulung ras-ras e, terbangun jiwa kebersamaan yang kuat, terbangun jiwa empati yang begitu besar. Seh maka kai si lit bas ia e pe, lanai akapna ia ngenca si madasa. Tapi i je enggo turah sada pemahaman, si lit bas aku labo aku ngenca empuna. Tapi mungkin saudaraku, seninangku, teman-temanku, rejekina aku ngalokensa, e maka pakeken kami ras-ras. Ini satu paradigma baru i bas pulung, i bas gelar Dibata. E maka na Mamre la terjeng e ngenca, tapi mau mengurangi apa yang dia miliki. I bas ayat 45, idayakenna tanehna ras ertana, janah duitna ibagi-bagikenna man kalak si membutuhkan. Konteks kehidupen e teridah lanai lit i je keegoisan, tapi kepedulian dan ada untuk orang lain. Mungkin i bas jaman genduari sikataken, "Lanai bo pas bagenda. Ise ka nge nggit erdaya guna bagi-bagiken. Genduari enda minjam pe kalak mesera, erkiteken lanai siteken." Tapi Mamre, walaupun ini tidak ditafsirkan secara hurufiah, tapi lit paksana kita harus berbagi kepada saudara-saudara kita. Terlebih-lebih arah man PA Mamre enda, berbagi man orang tuanta Saitun. Ula erkite-kiteken si permasalahken, si pepulung pe kari 10.000, lo jelas, bagi si enggo-enggona ninta, padahal hanya 10.000 yang diminta dari kita dalam gerakan 10.000 mendukung pembangunan Sapo Saitun enda. Mamre kerina, adi sibereken, ula erkinantingen kata-katanta, si erbanca kitik ukur kalak, lako ngaloken penampatta e. Geraken 10.000, silakan kita berikan. Em sebagai wujud kinirsadanta, kita tahu apa yang dibutuhkan oleh orang tuanta Saitun. Meriah ukurta, murah hati kita memberi, alu mendukung gerakan 10.000. Bage pe selanjutna ayat 46. Ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton dingen i bas rumah-rumah perpulungen e pe, alu dem keriahen dingen kiniteruken ukur. Segala sesuatu kiniteruken ukur e sangat dibutuhkan i bas kinipulungenta. Pulung pe kak kita ras-ras adi meganjang ukurta, mesera nge mbuat ari ersada. Mesera nge mbuat wujud nggeluh si keleng-kelengen. Sitik pemereta, melala pemereta, labo perlu e dalinta kita ngerana meganjang ukur. Si perlu situriken i bas kinipulungen e. Luar biasa cara Tuhan bekerja nampati kita i bas kerina kebutuhenta. Tersehi alu kinirsadan arihta, nggeluh si sampat-sampaten, saling peduli, saling menolong di dalam Tuhan. Bage ka pe tole si idah i jenda, ipujina Dibata dingen kerina kalak erngena ate man perpulungen e, janah si luar biasana si iangkatken ayat 47 adalah, semakin banyak orang hidup dalam keselamatan. La kin enda akapndu tujun ras tanggung jawab si harus sidalanken i bas kegeluhen selaku kalak si tek? I bas kita mereken penampat man orang tuanta, meriah ukurna, ipujina Dibata. Kegeluhenna e, nggeluh ia i bas keselamaten si ibereken Tuhan, ialokenna jadi sada keriahen ukur ras kemalemen ate, ialokenna bas kegeluhenna. Jadi enda ibabai kita, guna banci ikut muat bagin i bas membangun ingan jumpa si tergelar Sapo Saitun, guna ipakeken mereken keriahen ukur, mereken kemalemen ate, mereken sada tanda kita kerina mpermuliaken Tuhan. Enda me arahan temanta Mamre, si apresiasi, si dukung, gelah pembangunan Sapo Saitun GBKP i Sukamakmur tersehi ras terlaksanaken. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua sharing dan aksi si pemena ogeken kami. Kai nge palasna ras ulihna man banta i bas kita ikut muat bagin guna nehken penampat nandangi kalak si deban? Palasna kal perbahanen Dibata. Perbahanen Dibata man banta leben sialoken sebagai penampat si tuhu-tuhu. E maka karya Dibata i bas kegeluhenta perlu kita imani, perlu kita yakini dirita dengan iman percaya kepada Tuhan. Alu enda me palasna, la kita biar-biaren bereken penampat man kalak si deban, sebab i bas kita nampati leben modalta nampati bereken Tuhan. Penungkunen nomor 2, aksi, e maka marilah alu meriah ukur sibuat baginta i bas geraken 10.000. Kategorial Mamre la ketadingen, 10.000 per kalak. Enda silaksanaken i bas runggunta sebagai wujud dukungenta membangun Sapo Saitun GBKP. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, praktek kegeluhen perpulungen si pemena si menjadi palas perenungen kami PA Mamre enda. Ajar kami ngenen, ngejapken uga perpulungen e nggeluh i bas kiniteken. Kami pe rusur pulung, Tuhan. Tapi apakah menambah iman kami? Pasti enda arahan gelah kiniteken kami semakin kuat di dalam Tuhan. Pasu-pasu enda kerina maba keriahen man kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amin.